Wadidaw, lihat teman-teman, ada banyak sekali mainan hewan. Widih, berwarna hitam semua teman-teman. Ada 3 mainan besar ya. Wah, mainan berlumpur. Widih, berlumpur sekali teman-teman. Wah, hewan apa ini? Besar sekali. Wah, sangat berlumpur ya. Ayo teman-teman, kita bersihkan semua mainan hewan berlumpur ini. Kita kumpulkan dulu ya. Wow, ada hewan apa saja ini teman-teman? Sebentar lagi kita bersihkan ya. Wah, sangat berlumpur. Widih, yang ini besar sekali. Wadidaw, ada tanduknya. Mantap teman-teman. Widih, besar sekali yang ini. Oke, semua mainan berlumpurnya sudah kita kumpulkan. Sekarang ayo kita bersihkan. Nah, lihat teman-teman, di sini sudah ada air bersih. Ayo kita bersihkan semua mainan hewan berlumpur ini. Kita bersihkan yang besar ini dulu ya. Kira-kira hewan apa ini? Wadidaw, sudah bersih teman-teman. Ini seekor gajah. Mantap. Kita bersihkan lagi. Wow, yang ini bebek. Keren. Wah, hewan apa lagi nih? Hehe, sudah bersih lagi teman-teman. Ini seekor sapi. Mantap. Sudah bersih 3 mainan hewan ya. Ayo kita bersihkan lagi. Wow, ada hewan apa ini? Widih, ini kerbau. Mantul. Wadidaw, kepiting teman-teman. Wah, apa ini? Hehe, sudah kita bersihkan. Ini seekor penyu. Mantul teman-teman. Wah, ayo kita bersihkan yang besar ini. Nah, lihat teman-teman, kalau yang ini T-Rex. Wadidaw, makhluk purba. Mantap ya. Wow, ada zebra teman-teman. Keren. Widih, yang ini kalajengking. Oke teman-teman. Wow, ini cetah. Mantul. Seekor kucing.
Mantap sekali teman-teman. Hewan apa lagi nih? Widih, sudah kita bersihkan. Ini selir panjang jerapah. Mantul ya. Wow, cumi-cumi teman-teman. It's one of the weirdest, most beautiful creatures I've ever seen. Hehehe. Wah, ini ada tanduknya. Wadidaw, seekor rusa. Keren sekali. Nah, ada katak. Mantap. Wow, yang ini singa. As the sun dips below the horizon, the king of the savannah pauses for a drink, reflecting the fiery sky. Hehe, ular teman-teman. Widih, mantul. Wah, apa ini? Wadidaw, ada mainan anomali. Tralalero, tralala. Mantul sekali teman-teman. Wah, yang ini walrus. Oke, ini mainan yang terakhir. Wadidaw, palutor teman-teman. It's good on you. It works. So. Just checking. Oke, semua mainan hewan berlumpurnya sudah kita bersihkan ya. Terima kasih buat teman-teman yang sudah menonton. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Bye-bye.